Tanja khasini hukbar khaitangnai takuk samdasni phantok bufang hojagarini horo sabo bujani tankha je sini anugia kaisa bagani bini prai 150 থেকে 200 ta bufang phantok kaimani bo tanjakha lebakno hani bagi botini hojagarini salo khat hujak sini anugia bororok tamni bagai tamani kena ba tamani naslemu tamani mokolni phonongoi bini tini tanjakha bo chongui manjakya sini takuk samres bo khoroksa hukbar khaisanai duski amchaini bo tini saimanamo sungjakha je bini tamo oinai wngkha bo tini hukbar khai phantok khai tongma jora hojagarini salo phantok tanjakha jeng hasteo nugui tongo hojagirini tero tok takhumwak khogoi chalayo ba ongoi chalayo phiaba mohai gotona sung tinino nugo tini nukha sung je duski o khoroksa hukbar khaitonai takuk samdasni hukbarni phantok sara ba phantok bufangno tamphai jakmani tamphai jakha prai 100-150 ta obo haiki jodi hukbar khaisanai takuk bufangni kapalo obo haiki jodi kebomung phaikai bahai kai sung beskangi theba kusuko kaimanai haini bagai lokorong thani sungmung je o takuk samres tangni bagai bo tini obo hai buni mokolni phonongna klaisa haini bagai tini duski amjani dofa hamkrai sikla bodol song bini hukbar khaisamani ba bini hukbar khai bagani je tamphai jakmani phantok bufangno naiphilaikha sini duski amchaini no dofa hamkrai sikla bodol song borok bono saika je borok chubanai yakeba nainai sabo obo hai samung khaika samung sitra obono borok tiklainai ba borok phunungnai lokorongo tamni bagui borok tini sini takukni hukbar khaimani phantokno borok ma tamphakya haini bagui lokorongno obo hai tangthun yakeba obo hai wngkhe chaya o kokno naragui borok tini chini takuk samdasna borok khakasang yafarka tei ulogo obo hai tangthun hai hinui borok kok rikha naitongni norok chini dofa hamkrai society youtube channel no tei norok o channel no jodi katalong tongkha norok subscribe khaimani tapokdi tei like yakeba bell icon rinani tapokdi naitongdi soya karai sini dofa hamkrai society youtube channel no.